Jadi, dunsanak-dunsanak Porbi, ikolah bantuak situasi di kandang Porbi. Ndak labiah carito tu dari dunia Porbi. Jadi, iko agak ado semi-semi cidukan saketek, tapi walaupun cidukan, tema utamo kini ko para-para dunsanak yang kangen dan mengidolakan 446 ini orangnya. Jadi, dari kapatang ko, Radit, mungkin ado sabagian Radit kecek lah baranti baburu jo pai ka lua nagari kecek. Bako bisa baranti, Bu? Yo, karano ndak ado muncul lai. Apo ko iyo istirahat atau taranak ndak ado lai tu, bah? Cam mano? Kalau abang kan patang ko sibuk, anu, survei-survei buru alek. Ya, demi kepentingan kito Porbi Jabar lah intinyo. Karano awak nak hobi di sinan, hobi tap-tap, jadi ndak basuo ado bang tu. Tapi walaupun indak hobi, tetap mandukuang, kan? Oh, ya, balun. Demi kepentingan Porbi Jabar, kan? Iyo. Tapi kapatang ado carito dek Bang Karim saketek. Si Radit kini lah damam di teh. Damamnyo damam baa, Bang? Damam parasaan apo damam tubuah? Kini nyo damam tubuah je. Nyo lah semi malaria kini, nyo acok bao utan masuak ka dalam, ceh. Kalau abang mangko abang tapi jalan ke, ceh. Ha, tu kecek Bang Karim patang. Apo iyo kecek Bang Karim, Radit lah acok dipantak nyamuak kini talalu masuak ka dalam tu, wah. Ma bisa awak digigik tu nyamuak. Nah, kalau Bang Karim kan memang nampak di tapi jalan. Jankan ka dipantak nyamuak lai, sipatu baliau se ndak kumua doh. Apolagi jo taranak nan tigo sapilin kini. Ini kan nyo cameh caliak wak ni. Baa ti, Bang? Caliak 963 agak anu ni, agak bantuak urang damam nyo caliak wak ni. Cameh gitu lah, model tu. Damamnyo damam parasaan apo damam tubuah? Entahlah, apo lah, damam parasaan kah kini ko, damam tubuah itu nah kini ko. Itu kini ko nan tajadi deh kini ko. Maksud dia awak tu liwi mah ya. Tibo jo kopi ko. Kalau si Liwi nyo iko lah bantuak, wah, kayak inyo istilahnyo Liwi. Cameh lo sabananyo mah, cuman nyo pandai mah mano-mano. Ndak, Liwi ko papan tengah, Bang, naiak pun indak, di bawah pun indak gitu. Kalau 446, inyo nan ateh namo nyap-nyap DKI ko inyo manguasai, kan iko yang mambuek babahayo, Bang, ah. Iyo, iyo, iyo. Tapi dicari ndak basobok. Ah, dicari ndak basobok. Ya, Bang, kini ndak lo Bang sabuik, kapatang Bang sabuik, inyo istilah damam dipantak nyamuak, iyo, ado acok ka dalam. Kadang kan di muko urang ko kan sagan lah mangatoan deh. Ah, tu kapatang Bang nyabuik inyo kini si Radit lah dipantak nyamuak, cek Bang. Kalau ndak picayo. Kalau malawan lo 963 kan 446 tu. Lah sabuik dulu Bang mo, samo yang manantang matoari. Itu kalau kelas yang samo, Dit. Kini yang 963 tu ibarat bagian jurusan nyo lah bapisah jo Radit, bagiannyo kini lah ka Marenten, Dit. Oh, Marenten hobi kini. Iyolah, tantu pindah jo jalur. Jadi, ini model ko kini hobi, Radit. Dari Marenten tu sap langsung ka Kajaran. Kok ado gabi gabah, sap babaliak lah pacah. Sa nyo jo dia. Sa tu kan. Kan nomor satu jo dari DKI. Hah? Kalau bisa. Tapi kan lun maraso dia dah. Maraso dia nomor satu dia. Ndak. Buka Marenten nyo jo. Masuak lo Kajaran babaliak kalua. Pacah. Pacah balua. Itulah nomor satu jo tu. Lun ado dan maraso nomor satu di entah baa lah tu. Nyo, anyo jo lun pandang buek dah tu itu. Lah acok buek. Nan barang baru ko, barang baru. Sekali lah, duo kali. Lah ado barang baru nah. Bos. Di dalam ujan inyo badarah kiro-kiro di Radit tu. Di dalam ujan. Caro tu ya. Kalau dalam ujan urang paluah, bana ambuih. Biaso. Dalam ujan, lah bana. Iko di dalam ujan kapalo pacah. Pikian kini, kalau dalam ujan lah badarah. Anan sipatu Bang Karim dak kumua tu lah. Ma buka taranak tu ya. Ma di parak jati tapi jalan tu, ado rakek Bang Don KTB waktu anjiang patah kaki. Tinggal lah. Cenan lo tagak inyo sakali tu. Kalau model tu kecek, cenan lo tagak yo. Kalau ado minat, minggu kini kito laksanakan. Minggu isuak kalau suah. Ya. Kini ado nyap-nyapnyo, ado sawahnyo. Isuak lagi, Mak. Ya, bialah. Tolong ka capek Bang pai isuak, jan tibo lo jam 11. Ndak, ndak, ndak. Oh, kalau kini malah muah awak model tu. Kalau ndak ado halangan, ndak ka muah awak tu. Minggu patang agak lambek Bang tibo soalnyo tu. Ya, tapi kami sasek ka Tanah Merah, kami sasek. Inilah mangakui. Lah, sabuik di ateh nah, ayo tunggu lai mulai lai, cak kan? Oh, tunggu lu, Dedek. Kito manunggu 963 alun tibo lagi parjalanan. Sia lo lah 963, ya. Paham, ya. Ya. Agak kesal yo senek dia tu. Ya. Sia bana ditunggu urang aja. Kan tunggu 963 tu dia nyonya hebat. Tukang youtuber samo inyo. Jangan menyerang jago bayi, ya. Taranak ai senang lo nang ane. Oi, taranak bakasih sayang. Hah? Taranak bakasiah sayang ko, Dit. Senang, nah. Itu senang dengan taranak bakasiah sayang. Taranak bakasiah sayang tu, Dit, yang ado tasangkuik sayang di ujuang tu, Dit. Artinyo samo-samo taranyuik dalam kemesraan ni. Ndak ado kekerasan dalam tu, tu doh. Ndak ado. Ha. Kemesraan ni. Kemesraan sabananyo inti. Kalau sayang tu apo yo, kan dikasan. Ndak ado. Inyo ndak ado balawan jo urang, inyo pengen bakawan jo urang, silaturahmi inti e. Nah, nama taranak bakasiah sayang tu? Oh, yang tigo sepilin baru. Oh, iyo, yang diborong sakandang tu. Oh, iyo, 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 iyo. Tangkoknyo mamborong sakandang. Yo, sakandang. Paman baa kini, Dit? Kondisi paman, Dit? Kalau PWD dulu itu kayak itu. Hah? Radit kadang-kadang mode ndak mangakui paman, awak se marasa kagum ka paman. Tibo di Radit mode tu ka mode tu, baa carito. Itu taranak baru ya, Bang. Kadang mode-mode ndak ka bajujuik rambuik ajo paman, Pak. Mode mancari pagaduan ni. Radit apo lo kan diajak mota mode tu. Indak ado nan ambo pernah maakui paman, bak bilo paman ka nyo akui lah, itu inti paman ah. Itu yang awak kadang-kadang bapikia awak dinyo. Tapi yang penting paman sama pasukan sehat selalu kan? Amin, mantap. Kapatang Abang Karim ado manyampaikan ka Abang, Dit. Seputar Radit di dalam. Jadi pandai lo Radit kini, Dit. Baa tu, Bang? Badendang-dendang taranak baru, badendang-dendang taranak baru, cek. Inyo pakai taranak baru samuik kini, badendang, cek. Jadi dendang-dendang baa kini? Dendang takabek kini, po dendang bakaja? Nan bakaja nah, mau ado suaro di video tu. Banyak urang mangomen di TikTok nak. Mode manangih imbau nyo bang dengan suaro itu, cek. Undi mode pakai pitunang kecek urang kampuang mah. Kalau urang Padang nyabuik mode manangih suaro e. Kalau urang Piaman baibo-ibo, baibo-ibo. Baibo-ibo manangih imbau tu urang suaro itu. Di Bayangkan masa suaro itu. Kalau nan baret ya, paling ya. Baret. Samuik barabah. Samuik. Samuik barabah. Jadi itulah bara lamo itu pemain baru atau pemain baru ni? Pemain baru lah 2 minggu tu, Bu. Ciek pertanyaan. Yang 446 identik dengan kumbang. Kenapa kini kok sampai manyalo samuik? Apo tujuan tu? Tujuannyo, tigo lah kumbang. Tiok gabah babi basadian piti 2000 atau tisu. Ah, kini ko dibali samuik ciek, samuik barabah. Nan samuik tu guno untuak maambiak darah. Magiah tando. Magiah tando. Jadi inyo masuak Samuik ko ndak ado nampak darah dek lah. Samuik masuak. Masuak. Ini samuik, nah, samuik doh, samuik barabah. Oh, agak jalang setek. Jalang. Samuik amba tibo samuiknyo, Bang. Babaliaknyo tando babi gabah nengko badarah. Berarti itu magiah tando tibo. Darah. Kalau jadi nan tigo nak paralu ambiak tisu ado. Jadi berarti kalau untuk black salamo iko lah tamasuak gadang jo biaya tibo mah ndak? Tisu dibalian, kalau ndak ado tisu jo piti balap. Kalau ndak ado piti 2000, kadang 50, eh. Yo, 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 yo. Mangko, eh. Mangko dia ambiak piti 2000. Ndak sombong nak curang, kalau piti 50 sombong nak curang. Itulah pasti mah, tapi kalau dek tasasak baleh, tantu mau tak mau. Tu mau tu piti 50 maksud. Ah, itu. Nah, tu mangko, eh, mangko bawa ambiak samuik barabah. Untuak maambiak darah di bangkai. Kan acok urang batanyo tu. Bako basalian samuik barabah sikit, Bang. Untuak maambiak darah di bangkai. Kalau nan itam pun bisa ambiak darah. Jadi kecek urang paluah, ya, nak? Itu lo kelemahan tibo kalau black ko mah, Dit. Itu kelemahan, eh. Jadi buliah kito caliak baa na bantuak na samuik barabah nan kecek Radit baibo-ibo tu. Nan badendang-dendang. Bunyi deh. Dui. Buliah kito caliak kini tu. Baso awak, eh, ko seret-seret basah. Itu baso seret basah tu. Eh, seret-seret basah apo ka disabuik? Ah, model itu vitamin anjiang paman. Ah. Ah? Ondeh, ondeh. Tu abang dak ikuik campur tu, Dit, ah. Nyeri kata-kata tu. Ndak, mak ubek tu asa hargo taranak 446, berarti baa nilai apo ubek tu yang maha, apo taranak 446 dak hargo? Ubek tu nan maha, le. Hah? Ubek tu nan maha. 446 tu hargo tahu, Bang, emang. Itu nan abang bingung santa ko. Kalau ubek anjiang paman itu sahargo taranak 446, ah, tu mangko, ah, tu, aman apiak dah tu. Nyo nyabuik mode tu, dek nyo bia tiak paneh. Berarti dek ndak senang. Nyo no, mambuek paneh, bia bisuak bali lo. Iya, iya, dek ndak senang. Taranak kena pakai itu nah, neh. Alami. Alun makan ni pagi lem dia tu karajo, eh. Karajo kok pakai itu? Pakai itu. Dia ndak di DKI, kok ado di luar DKI jadi. Jadi, Bang, sahargo taranak 446, antah taranak 46 ko hargo nan murah, antah ubek tu nan maha. Kan kau bingung kan? Iya. Nah. Paman tu, ah, tabali dek urang sekolah, cak. Andak tabali. Andak tabali dek urang sekolah. Ah, tu berarti maha ubek pado 446. Ah, itulah ubek je baru tu. Baru taranak. Ba taranak, eh. Ah, kan itu. Nyo awak bisa mambeda. Oh, ba taranak, maknanyo. Man nyo ndak pernah ngecek apo-apo. Acok baterai yo PP6 tu. Acok jijik-jijik rambuik. Acok baluah ribuik dari PP6. Dia pemuda tu nak ubek, kan? Iya. Acok baluah dari PP6 tu. Tapi kalau anjing paman sekarang, Dit, kayaknya dari pembuluan aja kayaknya sekarang udah mulus, Dit. Ini benar-benar bereaksi obat paman ini, Dit. Ya? Hah? 4WD. Licin bulu mo, Dit. Alah, lah, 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 nak, anu, alah tu. Pokoknyo paralu tu paman anuan mah, antaro mambuek kasapakatan antaro jo si Radit masalah ubek jo arago taranak 446 tu mah. Jan sampai lo YouTube ikuik campur lo dalam manyalesaian itu, beko. Tapi paman ko ndak banyak kecek. Ah, cuma paman slow-slow tapi manyutkan itu je intinyo. Antaro ubek yang maha, apo taranak 446 ndak barago, ah, tu nan ka paralu Radit salasaian jo paman tu nyo. Ya. Ya, pokok merek tu ndak buliah disorot doh. Oh, ndak buliah. Iklan lo ko. Iya. Sahargo 446 cek ubek kan. Ah, ya. Apo ngeri, ngeri. Kalau paman berani menyatakan sikap samodel itu, berarti terpercaya ubek, Dit. Ha. Apo ko ubek ko yang tinggi arago, apo 446 yang ndak barago? Kalau seandai Radit sampai manjujuik-jujuik rambuik jo paman, jan sampai ado YouTube siko. Ha, itu je. Inden ko Radit lai tahu di inden ko ka? Apo ko yo? Ha. Ternyato tinggi yo kelas Radit ko, Bang.